Croeso i sesiwn Symud gyda Tedi. Fi di Hanna. Beth am i ni ddweud helo wrth Tedi? Reit, beth am i ni gresu fyny? Pawb yn martsio ag ysgwyddau i fyny. Dewch yma i ddawnsio. Dewch yma A siglo. siglo i'r music. Dewch i ddawnsio gyda ni. Pawb i fartsio. Barod i fyny ag i lawr. A clap. Pawb i gyd y dwylo. Dewch i ddawnsio gyda ni. A martsio. Rownd mewn cylch. Barod i fyny i lawr. A clap. Pawb i gyd y dwylo. Dewch i ddawnsio gyda ni. Unwaith eto. Dewch i ddawnsio gyda ni. Ie! Pero. Dyma'r blodau. Mae'r blodau yn tyfu tu ôl i'r tŷ. Mae Pero yn cysgu. Mae Pero yn cysgu o dan y blodau. Beth am i ni orwedd fel Pero yn cysgu? Gorwedd i lawr ag ysgwyd o ochr i ochr. Ag eistedd i fyny. Traed gyda'i gilydd, penglinau i'r ochr. A trwy'n i lawr. Da iawn, sefyll i fyny. Sefyll yn llonydd. Ac un goes. Da iawn, a'r goes arall. Breichau gyda'i gilydd. Ag allan i'r ochr. Gyda'i gilydd. Ag i'r ochr. Da iawn chi pawb. Dyma mae Gian yn chwarae efo Tedi. Dyma Dicw yn chwarae efo Doli. Ydych chi'n gallu taflud a cicio'r bêl? Gad i ni weld te. Barod. Taflu a dal. Taflu a dal. Da iawn chi. A'r pêl ar y llawr. Ydych chi'n gallu cicio'r bêl? Cic. Cic. Ag eto. Da iawn. Ag taflu'r bêl a dal. Taflu a dal. Da iawn. A cicio'r bêl drwy'r gôl. Woo!
sydd yna? Mae pry bach tu ôl i'r blodau. Pero, pero, pero! Mae pry bach tu ôl i'r blodau. Reit, amser gêm rwan. Beth am i ni chwarae pen ysgwyddau coesau traed? Wyt ti'n barod i chwarae, Tedi? Barod? Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed a llygaid, clustiau trwyn a cig. Pen ysgwyddau coesau traed. Da iawn, be oedd ti'n feddwl, Tedi? Yn gyflymach? Ocê. Pen ysgwyddau coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed a llygaid, clustiau trwyn a cig. Pen ysgwyddau coesau traed. Da iawn! Beth am i ni wneud? Pen gliniau, pen elin a ffenol. Wyt ti'n barod, Tedi? Pen glin, pen elin a ffenol. Pen glin, pen elin a ffenol a llygaid, clustiau trwyn a cig. Pen glin, pen elin a ffenol. Be oedd ti'n feddwl, Tedi? Yn gyflymach eto? Ocê. Pen glin, pen elin a ffenol. Pen glin, pen elin a ffenol a llygaid, clustiau trwyn a cig. Pen glin, pen elin a ffenol. Da iawn chi, pawb! Dim ond yr ymlacio i orffen rwan. Welech chi tro nesa. Hwyl am y tro. Ta-ta, Tedi! Mae'n amser i ymlacio. Mae'n amser i ymlacio. A cwtch, ochr i ochr. ymlacio'n braf, gorffwys am bum. Da iawn, balans yr un goes. ymlacio'n Ag y goes arall. Da iawn, ymestyn i fyny. Ag i lawr. Ag i fyny. Ag i lawr. Eistedd. A brichau allan a cwtch. Da iawn, trwy'n i lawr, i fyny, ag i lawr, i fyny. Coesau sydd, ymestyn, ag i fyny. Tro lawr.